A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo yietc zungv hnangv haaix nor, yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei, yaac hnamv jienv mbuo yietc zungv yaac fih hnangv nyei yiem longx nyei orqc. Gunv mbuo maaih nyungc baav la'nyauv fai maaih diqv dien maaih lamh mun nyei dorngx, mbuo yaac laengz zingh Ziouv bun mbuo caux yiem jienv laanh mbienc laanh. Laengz zingh meih mbuo ziex dauh mienh muoz-doic dongh mbuo bun waac daaih taux, fai maaih deix mv zeiz gorngv mbuo bun mv baac se maaih mienh daaih taux, duqv gorngv taux gorngv meih mbuo duqv muangx jienv nyei. Mbuo zanc-zanc koi muangx orqc, naaiv se laengz zingh meih mbuo camv. Mangc gaax ih hnoi mbuo oix gorngv taux ndau waac longc Ziouv nyei hnamv caux mbuo domh mienh nyei hnamv ceix mbuo nyei fu'jueiv. Mbuo gorngv taux gorngv fu'jueiv hnangv daaih nor haih hiuv duqv gorngv mbuo domh mienh hnamv ninh. Aav dangh mbuo maaih maanc gorngv taux deix jauv orqc. Ih zanc nor mbuo gorngv joux mbuo mienh nyei waac, mbuo gorngv fih ndongc, fih ndongc camv, fih ndongc jaaix, fih ndongc hlang fai aiv, fih ndongc nzueic nyei orqc. Mbuo gorngv dongh deix jauv nor mbuo gorngv fih ndongc nyei, mv maaih haaix norm dorngx gauh hlo, gauh camv fai gauh jangv. Mv baac fih lomh naaic, fih lomh naaic ninh gorngv taux fih lomh nyei, hlo daaih nyei jauv fih lomh nyei orqc, hlang yaac daaih fih ndongc hlang nyei. Hnangv naaic fih ndongc mbuo mv haih gorngv fih lomh orqc. Naaic ziex nzunc mbuo fu'jueiv gorngv waac zoux bun mbuo buatc gorngv, ov, naaiv camv nyungc ninh mbuo gorngv daaih se mv haih, mv zeiz mbuo loz-hnoi gorngv nyei waac. Hnangv naaic nor mbuo yietc hnoi gorngv diqv dien, nzamc diqv dien. Yie hiuv duqv mbuo haih nyei, ziex dauh mienh gorngv daaih aengx gauh yaauc, gauh hiuv duqv. Mv baac se mbuo oix gorngv jienv weic waac siang nyei fai ganh dauh, dongh waac maaih deix mbuo jangx mv taux nyei dorngx orqc. Hnangv naaic dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx dangh nzung ndaangc oc. Nzung dorng liuz mbuo gorngv taux ih hnoi nyei jauv. Haaix norm Mienh muoz-doic, mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux ceix fu'jueiv nyei jauv orqc. Mbuo daaih taux mv kang se gorngv taux fu'jueiv hnangv daaih nor haih hiuv duqv gorngv domh mienh hnamv ninh. Weic zuqc mbuo Iu-Mienh naaic mbuo yaac mv jienv gorngv yaac mv jienv zoux. Hnangv maaih dauh mienh ninh gorngv taux domh mienh haaix zanc yaac heuc ninh mbuo nzuonx biauv, ninh yaac mv hiuv duqv zoux haaix nyungc. Liuz maaih deix mienh mbuox ninh, naaic domh mienh jangx taux ninh nyei fu'jueiv, oix buatc fu'jueiv, ninh mbuo hnamv haic ninh mbuo wuov dauh dorn. Mv baac ninh gorngv nzuonx mingh ninh mv buatc gorngv domh mienh zueiz jienv caux fu'jueiv zueiz yiem nor gorngv waac nziaauc. Taux dorngx hnangv daaih zoux gong aqv. Nyanc hnaangx gengh zueiz njiec japc japc nyanc dangh jiez sin aengx mingh zoux gong mi'aqv. Mbuo mienh ndongc haaix hnamv mbuo yaac mv gorngv gorngv mbuo hnamv. Zungv nzauh heix jienv aav dangh fu'jueiv hiuv duqv gorngv mbuo hnamv ninh mbuo, zoux bun fu'jueiv duqv saaix daamv hlo hnangv. Mbuo gorngv ndongc haaix hnamv yaac mv dungx zoux bun fu'jueiv buatc mbuo nyei hnyouv, zeiz nyei saah? Mv baac gengh zien mbuo gorngv oix zuqc zoux bun fu'jueiv hiuv duqv gorngv mbuo ndongc haaix hnamv ninh mbuo. Hnangv naaic fu'jueiv haih hiuv duqv se mbuo gorngv mbuox ninh mbuo, gorngv mbuo hnamv ninh mbuo, mbuo jangx taux ninh mbuo. Liuz yaac oix zuqc zanc-zanc gorngv, gorngv maac nyei, gorngv taux fu'jueiv hiuv duqv gorngv mbuo za'gengh hnamv ninh mbuo. Naaiv se mbuo mienh maiv nangc gorngv, mv baac ih zanc nor, hnamv daaih mingh caux janx-baeqc juangc guoqv nyei mienh camv dauh mbuo haih gorngv. Mv baac yie mbuo yiem mv bung nyei mienh nor, gox deix mv baan, corc se mv gaengh haih gorngv benx orqc. Haih gorngv cuotv, mbuo ganh haiz nyaiv, mbuo ganh haiz nzuih hniev gorx haiz aqc duqv gorngv nyei. Mv baac mbuo oix zuqc hoqc nyei orqc. Mv gunv mbuo haiz aqc nyei mv baac haaix nyungc yaac jiez gorn hoqc aqc nyei. Mv baac zoux lauh deix mbuo manc-manc mbiaangc, manc-manc haih gorngv. Mv baac mv zeiz gorngv gau, mbiaangc gau za'naaic, oix gorngv nduov mienh naaiv za'naaic gorngv jienv mingh. Mv baac mbuo nyei hnyouv zungv mv zeiz hnangv nor. Hnangv naaic fu'jueiv oix hiuv nor, ninh mbuo oix zuqc muangx mbuo gorngv nyei waac, mbuo gorngv hnamv ninh mbuo nyei fai hnangv deix nor gorngv. Aengx maaih yietc nyungc dongh mbuo haih hiuv duqv gorngv mienh hnamv mbuo se ninh mbuo zanc-zanc daaih, maaih deix ninh mbuo daaih qam mbuo, maaih deix ninh mbuo daaih mbaix mbaix deix mbuo mba'dauh, fai nanv deix mbuo nyei buoz. Hnangv nor ninh mbuo ziouc haih hiuv duqv gorngv ninh mbuo hnamv mbuo. Fu'jueiv faix nyei ziangh hoc mbuo haaix zanc yaac qam ninh mbuo, hlorpv ninh mbuo duqv nyei, fai hlorpv jienv ninh mbuo zom. Se gorngv ninh hlo deix mbuo mv haih hnangv naaic zoux, mv baac mbuo qam deix ninh mbuo, fai maan jienv deix ninh mbuo diqc daanx, nanv jienv deix ninh mbuo buoz lauh lauh, fai lauh mv lauh mbuo hnangv nor zoux nor, fu'jueiv ziouc hiuv duqv mbuo hnamv ninh mbuo. Lengc jeiv nyei se gorngv mbuo nyei gu'nguaaz benx sieqv. Sieqv se qiemx zuqc mienh zanc-zanc piun ninh mbuo. Mbuo piun ninh mbuo naaic zoux bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv mbuo hnamv ninh mbuo. Hnangv naaic jiex daaih mbuo gorngv taux mbuo mborqv fu'jueiv se mv zeiz ei mbuo nyei ga'qiex mborqv. Aengx maaih yietc nyungc oix mbuox meih mbuo se mbuo nyei buoz, mbuo liouh jienv weic qam fu'jueiv, weic hluo fu'jueiv, bun fu'jueiv hiuv duqv gorngv mbuo hnamv ninh mbuo. Hnangv naaic mbuo ndongc haaix qiex jiez yaac mv dungx longc mbuo nyei buoz la'guaih mborqv, la'guaih nzuei fai mbaix fu'jueiv. Mbuo nyei buoz longc daaih weic biux mengh taux mbuo hnamv ninh mbuo. Mbuo mv zeiz gorngv daaih dongh mv jieqv buoz aav dangh mborqv fu'jueiv, aav dangh daaih qam fu'jueiv. Naaiv zoux bun fu'jueiv mv bieqc hnyouv, zoux bun fu'jueiv haaix jangx mv mengh baeqc gorngv naaiv mbuo nzorng fai mbuo hnamv ninh mbuo wuov nyungc orqc. Hnangv naaic mbuo oix zuqc zoux. Fu'jueiv hlo naaiv se aengx ganh nyungc deix, mv baac fu'jueiv faix nor, mbuo mv zoux mv baac ninh mbuo ganh zungv haaix zanc yaac zaeng jienv buoz, haaix zanc yaac hnyaa jienv buoz, zeiz nyei saah? Haaix zanc yaac aa maa hlorpv yie, aa die hlorpv yie, aa maa daaih naaiv, aa die daaih naaiv, ninh maaih deix ninh mbuo biu faaux diqc daanx mingh bun mbuo nyiex ninh mbuo. Naaiv se ninh mbuo oix mbuo caux ninh mbuo jiuv nziaauc, fu'jueiv ziouc hiuv duqv mbuo hnamv ninh mbuo. Hnangv naaic maaih ziangh hoc mbuo zuqc caux ninh mbuo gorngv, maaih ziangh hoc mbuo zuqc caux ninh mbuo jiuv, huo deix ninh mbuo. Mbuo mienh mv zoux guenx nor haiz aqc duqv nyei, mv baac mv maaih haaix nyungc aqc jiex ndaangc, haaix nyungc mbuo yaac hoqc duqv haih. Hnangv naaic mbuo manc-manc hoqc jienv mingh. Se gorngv mbuo zoux daaih hnamv ninh mbuo nyei mv diuc hnyouv, mv diuc eix leiz naaiv, bun ninh mbuo za'gengh dingc hnyouv nzengc gorngv mbuo hnamv ninh mbuo nor, nqa'haav hingv, mv gunv ninh mbuo ca'bouc zoux haaix nyungc dorngc, ninh mbuo gamh nziex nyei, mv baac maaih yietc diuc dongh waac zoux bun ninh mbuo hiuv dingc nyei se, gunv hnangv haaix nor domh mienh yaac hnamv ninh mbuo nyei. Ninh mbuo zoux dorngc ninh mbuo yaac gaamv mbuox mbuo, weic zuqc mv gunv hnangv haaix nor mbuo yaac hnamv ninh mbuo. Naaiv se mbuo oix zuqc zanc-zanc biux mengh bun fu'jueiv hiuv nyei jauv. Fu'jueiv zanc-zanc qiemx zuqc mbuo hnamv ninh mbuo, qiemx zuqc mbuo zoux daaih hnamv ninh mbuo. Caux ninh mbuo gorngv deix waac, mv zeiz bun ninh mbuo ziangh hnoi zuov, ziangh hnoi heuc. Mbuo gorngv zuov dangh, zuov dangh, ziang naaic jiex mi'aqv. Mv baac mbuo gengh oix zuqc zanc-zanc buatc gorngv mbuo caux fu'jueiv ziangh hoc za'gengh jaaix nyei. Fu'jueiv caux mbuo yiem yaac mv zeiz yietc liuz. Maaih deix yiem taux 10 hnyangx, 11, 12 hnyangx, ninh mbuo doqc sou gunv hlang jienv mingh, ninh mbuo gunv leih mbuo go. Ninh mbuo yietv mingh liuz nor, ninh mbuo maaih nziaauc doic, ninh mbuo aengx jiez gorn maaih gorngv waac mienh, ninh mbuo maaih ninh mbuo ganh nyei dorngx. Liuz nor ninh mbuo mv nangc duqv kungx nzuonx daaih caux mbuo yiem. Mv baac corc se aengx haih duqv nzuonx. Mv baac se gorngv nqa'haav hingv ninh aengx zoux gong, ninh gauh mv maaih qangx. Zoux liuz gong, mv nzunc se gorngv ninh aengx maaih jaa, ninh nyei ziangh hoc yietc zungv ninh oix zuqc aengx mangc ninh nyei hmuangv doic nor, ninh yaac mv duqv zanc-zanc nzuonx daaih caux mbuo domh mienh yiem. Naaiv mbuo yaac mv haih guaix ninh mbuo oc. Hnangv naaic mbuox mbuo gorngv, fu'jueiv faix nyei ziangh hoc, ninh mbuo mingh haaix ninh mbuo yaac qiemx zuqc mbuo oix gan nqaang, mingh haaix oix caux mbuo mingh. Naaiv se benx nyungc longx haic nyei. Hnangv naaic mbuo mv duqv gaengh youx yaac duqv gaengh kouv, weic zuqc fu'jueiv gan nyei ziangh hoc, mbuo gaanv deix caangv norm ziangh hoc dorh fu'jueiv mingh, fai fu'jueiv longc mbuo gan nqaang, mbuo yaac gan ninh mbuo duqv nyei. Zuov taux ninh mbuo za'gengh hlo aqv, mv nzunc ninh mbuo oix ninh mbuo ganh yiem. Mbuo mingh haaix ninh mbuo yaac mv gan mbuo. Ninh mbuo mingh haaix ninh mbuo yaac mv heuc mbuo gan ninh mbuo. Naaiv se ninh nyei ziangh hoc, mv zeiz gorngv fu'jueiv mv hnamv fai fu'jueiv mv a'hneiv domh mienh oc. Mbuo zoux domh mienh nyei mienh mv baac zuqc mbenc mbuo ganh nyei hnyouv. Taux ziangh hoc fu'jueiv hlo, fu'jueiv caeqv nqoi, mingh zoux ninh mbuo nyei, yiem ninh mbuo dorngx, naaiv mbuo yaac zuqc bieqc hnyouv oc. Mv zeiz gorngv laaix fu'jueiv oix biaux aeqv, hnangv nor zoux. Da'baav domh mienh mv bieqc hnyouv, a'loc hnyouv mun, guaix fu'jueiv, nqemh fu'jueiv mv oix caux ninh mbuo yiem, nqemh fu'jueiv biaux ninh mbuo, gengh zien se maiv zeiz oc. Taux ziangh hoc ninh mbuo zuqc mingh, mingh taux ninh mbuo hnyangx-jeiv gox aqv, ninh mbuo maaih gong, maaih jaa, mv nzunc ninh mbuo aengx jiez gorn jangx taux mbuo domh mienh. Mv baac ninh mbuo nyei ziangh hoc maiv haih hnangv faix nyei ziangh hoc caux mbuo yiem aqv. Ninh mbuo daaih haih lauh lauh nzuonx daaih mangc nzunc mbuo hnangv. Weic naaiv faix nyei ziangh hoc, meih oix njaaux haaix nyungc ninh, meih oix hnangv deix nor ceix ninh. Fu'jueiv se hnangv wuov nie-nyouh. Loz-hnoi mbuo gox mv baan mbuo hiuv duqv nie-nyouh nyei orqc, yangh yangh siqv siqv nor wuov. Loz-hnoi mbuo mv maaih janx nyei ga'naaiv bun mbuo jiuv nziaauc. Mbuo daaih mingh wetv mingh gueix deix nie-siqv daaih nanv. Nanv benx ngongh, nanv benx maaz, nanv benx ziex nyungc ga'naaiv. M'jangc dorn jienh nanv saeng-kuv. M'sieqv dorn mbuo nanv mbuo fiouv fai dorh daaih zoux nzox lo haaix. Fu'jueiv faix ziangh hoc se hnangv nor, hnangv nie-nyouh nor. Meih oix nanv ninh daaih benx zangx, oix nanv ninh daaih benx biangh, oix nanv ninh daaih benx domh nzox, fai oix fiouv ninh daaih zoux yunh yaac yiem mbuo. Mbuo mbenc ziangx, mbuo liuc leiz ziangx ninh nyei maengc. Mv nzunc jiex mingh wuov douc aqv, ninh nyei maengc mv gunv mingh taux mbu'ziex hnyangx, yiem 7 hnyangx faaux maengx, ninh nyei gorn-ndoqv ninh daaih bangc yiem 7 hnyangx gu'nyuoz, dongh ninh caux domh mienh yiem nyei ziangh hoc, norm ziangh hoc zoux ninh nyei ndoqv, zoux ninh nyei gorn. Mv gunv nqa'haav hingv ninh aengx zoux haaix nyungc ceix haaix nyungc camv fai hlo jienv mingh, ninh daaih bangc norm gorn ceix jienv mingh. Hnangv naaic mbuo zoux domh mienh nyei mienh, fu'jueiv faix nyei ziangh hoc caux mbuo yiem, meih hnangv deix nor ceix ninh, diex hnoi nqa'haav hingv meih daaih duqv nyungc mienh. Hnangv jiex daaih mbuo gorngv nor, da'faanh yiem 7 hnyangx ga'ndiev maengx nyei fu'jueiv, ninh mbuo za'gengh leih mv duqv domh mienh, ninh mbuo hnamv domh mienh. Norm hoc meih gunv longc nzengc meih nyei maengc, longc nzengc dongh meih hiuv nyei, ceix yietc diuh maengc, ceix yietc dauh fu'jueiv. Taux ninh hlo daaih, ninh cuotv mingh wuov naaiv, ninh corc maaih mbuo jiez gorn tengx ninh liepc daaih nyei gorn-ndoqv, zoux ninh nyei maengc nyei gorn. Liuz dangh mbuo oix gorngv taux ndau waac, oix zuqc zorqv mbuo nyei sienx fim nyei mv guaax douz aengx bun njiec mbuo nyei fu'jueiv oc. Yietc doic bun njiec yietc doic. Hnangv naaiv yietc doic nzipc jiex yietc doic, mbuo oix zuqc maaih zien nyei sienx fim weic aengx bun ninh haih douc jienv buonv mingh. Mv zeiz gorngv mbuo nyei seix hnamv Ziouv, mbuo nyei seix fu-sux Ziouv, Mv baac mbuo jiex seix liuz, fu'jueiv maiv maaih dauh gan Tin-Hungh. Mbuo nyei fun yaac hnyouv ngaengc, mbuo nyei faqv yaac yietc dangh la'baaix hlang nyei gaengh ndaangc zungv ndamc taux yietc dangh. Mv baac mbuo zuqc maaih maengc dongh waac ceix jiez daaih. Sienx fim nyei jauv se yiem mbuo nyei maengc. Hnoi jiex hnoi nyei maengc bun mienh haih mangc duqv buatc, fai ziex nyungc sic dongh mbuo buangh naaiv, benx yietc nyungc ceix sienx fim nyei jauv. Fu'jueiv caux mbuo yiem, ninh buatc mbuo hnangv haaix nor zoux. Mbuo buangh sic nyei ziangh hoc mbuo hnangv haaix nor, mbuo hnangv haaix nor zoux, ninh ziouc haih zuotc jienv mbuo. Naaiv sienx fim nyei jauv, ninh haih nzipc, ninh haih saamx bieqc wuov dauh fu'jueiv nyei hnyouv, se dongh faix nyei ziangh hoc ninh caux mbuo yiem wuov. Hnangv naaic mbuo zuqc faix fim nzunc baav mbuo buangh sic daaih, mbuo haiz mv buangv hnyouv, mbuo haiz qiex jiez, mbuo la'kuqv Tin-Hungh mingh. Mbuo caux mienh gorngv waac naaic, mbuo yaac gorngv duqv hniev nyei. Mbuo yaac haih hemx mienh. Buangh sic kouv daaih, mbuo yaac haih qiex jiez, haih la'ngopv. Weic naaiv nor, fu'jueiv yaac oix duqv dongh mbuo zoux nyei yietc zungv naaiv, ninh ziang naaic siou nzengc mi'aqv, hnangv siou waac hlaang nor, hnangv ih zanc mbuo ziux fangx nangh nor, ninh ziux daaih siou jienv ninh nyei maengc. Ninh ganh yaac mv hiuv, mbuo yaac mv hiuv. Mv baac taux dieh hnoi ninh ganh zoux domh mienh, ninh ganh oix zuqc goux mangc ninh ganh nyei jaa-dingh jaa-ndiev. Taux norm hoc mbuo ziouc buatc gorngv, ninh zoux nyei yietc zungv naaic ninh zuotc dongh zinh ndaangc ninh benx fu'jueiv yiem biauv, ninh buatc domh mienh zoux nyei, ninh ziouc ei jienv zoux. Maaih yietc nyungc dongh wuov mbuo haih zoux bun fu'jueiv maaih sienx fim nzipc jienv mingh wuov douc se, nor gorngv taux mbuo longc fangx naetv jienv ninh mbuo nyei gen fai naetv haaix norm dorngx dongh ninh zanc-zanc buatc nyei dorngx, zoux bun ninh nyei hnyouv naaic ninh hnamv taux m'bung ndau. Hnangv maaih deix ninh mbuo gorngv, ninh mbuo zorqv waac yiem koiv nyei nzangv oc, benx yietc kuaaiv domh fangx dorh mingh naetv jienv. Se gorngv fu'jueiv zanc-zanc hnangv nor mangc, mangc douc naaiv ninh buatc koiv, ninh buatc nzangv, liuz zoux bun ninh oix mingh, zoux bun ninh oix koiv, liuz zoux bun ninh haiz jangx taux gorngv, se gorngv mingh nziaauc koiv fai mingh zorqv mbiauz fai mingh ndaaih hlen nor, haaix jangx benx kuh nziaauc nyei dorngx, zoux bun ninh oix koiv, oix wuom, oix nzangv. Fai maaih deix dorh waac nziang-ndaix nyei fangx dorh mingh naetv jienv, liuz nor nziex haih zoux bun fu'jueiv oix nziang-ndaix. Nqa'haav hingv nziex ninh zungv oix benx waac hnyouv nziang-ndaix nyei mienh fai zaangv nziang-ndaix nyei mienh mbuo mv hiuv. Mv baac ninh mbuo gorngv taux mbuo zanc-zanc buatc haaix nyungc fangx camv, buatc maac, hnoi-hnoi buatc nor, mbuo nyei hnyouv ziang naaic oix wuov nyungc mi'aqv. Oix daaih nor mbuo ganh hnamv taux m'bung ndau gauh camv jiex. Liuz nyungc-nyungc dongh waac mbuo oix bun ninh za'gengh haih cuotv daaih ei dongh mbuo oix nyei naaic, ninh gorngv oix zuqc bangh fu'jueiv faix nyei ziangh hoc, daauh hnyangx, dongh fu'jueiv kuv jangx cuotv seix daaih faix nyei wuov. Norm hoc naaic mbuo njaaux haaix nyungc, mbuo gorngv haaix nyungc, hnangv haaix nor dorh, nqa'haav hingv fu'jueiv gengh gauh oix muangx se dongh wuov lunx nyei faix nyei ziangh hoc ninh duqv haih dorh mienh gorngv taux nyei jauv. Liuz mbuo yaac zuqc aengx lorz qangx daaih gorngv taux ndau waac ziex nyungc sic, dongh wuov doix Ging-Sou nyei. Liuz mbuo ziouc haih gorngv bun ninh mbuo muangx. Mv zuqc nzunc-nzunc zuov jienv bun fu'jueiv naaic mbuo, mbuo ganh mbuox ninh mbuo. Se gorngv hnangv beiv hnangv mbuo ih hnoi buangh nyei haaix nyungc sic, mbuo haih doix haic Ging-Sou, mbuo ziouc gorngv naaiv Ziouv tengx mbuo. Mbuo hnamv tong, mbuo hnamv hiuv, weic haaix diuc mbuo zuqc hnangv nor zoux nyungc gong, zoux deix sic. Zanc mbuo hiuv gorngv Ziouv hiuv duqv mbuo ndaangc nyei sic, hnangv naaic Ziouv mbenc ziangx, mbuo gan jienv Ziouv nyei za'eix mingh, mbuo ziouc haih njaaux taux Ging-Sou nyei jauv, zoux bun fu'jueiv gauh bieqc hnyouv orqc. Liuz aengx maaih yietc nyungc dongh mbuo zoux diex nyei mienh oix zuqc hiuv nyei se, fu'jueiv hoqc Tin-Hungh nyei jauv, bieqc hnyouv Tin-Hungh nyei jauv naaic ninh mangc ninh nyei diex zoux nyungc zeiv. Ninh buatc ninh nyei diex ninh gauh bieqc hnyouv taux Tin-Hungh, weic zuqc Ging-Sou ninh zanc-zanc gorngv taux lungh zaangc Diex. Mbuo nyei tin-dorngh Diex se hnangv nor, maaih hnyouv korv-lienh mienh, maaih hnyouv oix tengx mienh. Mbuo nyei lungh zaangc Diex hnangv haaix longx, ninh buatc liuz naaiv nor, ninh ziouc haih dorh daaih beiv gorngv, se gorngv Tin-Hungh hnangv nor longx, Tin-Hungh ndongc naaiv korv-lienh yie hnangv yie die nor, ninh haih gauh bieqc hnyouv Tin-Hungh nyei jauv gauh camv. Fai maaih deix mbuo gorngv taux Mbuo hnangv deix nor mbenc hnaangx, hnangv deix nor lorz buatc doic, aa die caux maa hnangv haaix nor dingc hnyouv liuz, mbenc hnaangx juangc jienv yiem. Dongh mv deix jauv naaiv mbuo yaac gorngv mbuox ninh mbuo duqv nyei oc. Gorngv mbuox ninh muangx gorngv, mbuo haiz Tin-Hungh hnangv haaix nor gorngv, mbuo ziouc hnangv haaix nor dingc hnyouv liuz aeqv, mbuo ziouc juangc jienv yiem. Fai mbuo zoux haaix nyungc gong, mbuo mingh hoqc taux Tin-Hungh nyei jauv, Ziouv hnangv deix nor dorh mbuo nyei jauv naaic, mbuo yaac gorngv bun fu'jueiv muangx, zoux bun fu'jueiv nyei sienx fim aengx jaa henv jienv mingh. Aengx maaih nyungc jienv nyei, mbuo oix zuqc jienv jienv zoux, se oix zuqc zanc-zanc tengx fu'jueiv daux gaux. Mv gunv fu'jueiv oix suiv mingh siang-dorngx, fai fu'jueiv oix mingh siang-horqc dorngh, mbuo yaac tengx ninh mbuo daux gaux. Maaih deix fu'jueiv oix zuqc suiv mingh dongh ninh mbuo mv oix yiem nyei dorngx, fai gamh nziex nyei dorngx, ninh mbuo haiz mv guenx. Mv baac da'faanh ninh nyei die tengx ninh daux gaux, zoux bun ninh mv gamh nziex. Hnangv mba'hnoi jiex daaih mbuo gorngv nor orqc, zoux die nyei mienh naaic zoux bun fu'jueiv nyei hnyouv wuonv hnyouv dingc, zoux bun ninh daamv hlo, weic zuqc zoux die nyei mienh benx div Tin-Hungh zoux nyei gong. Hnangv naaic mbuo zoux die nyei mienh, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei gong gengh jienv haic. Mbuo zuqc longc hnyouv yaac hietv hnyouv nyei zoux. Zeiz nor nzunc baav mbuo haih zoux daaih caux Tin-Hungh mv fih hnangv, liuz mbuo nyei fu'jueiv yaac haih dorh daaih beiv, yaac haih haeqv zuqc ninh mbuo. Hnangv naaic fu'jueiv mangc mv buatc Ziouv, mangc mv buatc Tin-Hungh, mv baac ninh mangc duqv buatc ninh diex nyei. Ninh diex zoux sic daaih puix benx zaangc Tin-Hungh nyei mienh nyei fai? Se gorngv puix nor za'gengh longx haic, fu'jueiv haih zuotc ninh nyei nyungc, yaac haih a'hneiv ninh, dorh ninh daaih zoux ninh mbuo a'hneiv nyei dorngx. Se gorngv maaih janx-daic yinh, mbuo yaac bangc janx-daic yinh njaaux fu'jueiv, yaac oix zuqc bun fu'jueiv haih laengz zingh Tin-Hungh weic nyungc-nyungc dongh waac mbuo duqv daaih nyei. Mbuo yaac zuqc bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv mbuo mienh nyei maengc se taux ziangh hoc mbuo zuqc leih baamh gen mingh caux Ziouv yiem. Se gorngv fu'jueiv ninh oix haaix nyungc jauv, mbuo yaac zuqc caux jienv oix wuov nyungc jauv. Mbuo zuqc muangx gaax ninh liuz naaic gaax ninh, zoux hnyouv ga'naaiv oix naaic liuz hnangv deix nor bun ninh gorngv bun mbuo muangx. Mbuo mv zeiz kungx hnamv gorngv mbuo ganh zoux horpc. Fu'jueiv oix nyei jauv maaih ziex nyungc mbuo mv oix, mv baac mbuo oix zuqc muangx ninh orqc. Mbuo yaac oix zuqc tengx ninh mbuo mbungh. Zinh ndaangc nor mv maaih naaiv gorngv waac ga'naaiv naaiv aengx ganh nyungc. Ih zanc maaih gorngv waac ga'naaiv. Zinh ndaangc nor mbuo maaih camv nyungc nyei. Mbuo zuqc njaaux ninh mbuo, bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv oix zuqc yiem go deix mangc, mv zeiz naamh zingh haih waaic, fai zanc-zanc mangc camv, mv duqv caux domh mienh nziaauc. Hnangv nor naaiv korv-fiqv haic ziangh hoc, weic zuqc mbuo mv haih yietc liuz juangc jienv yiem. Mbuo yaac zuqc bun ninh hiuv duqv gorngv jiuv duqv nyienz duqv nyei. Mv baac se gorngv mbuo mingh doqc sou nzuonx daaih, fin-saeng bun mbuo zoux haaix nyungc fiev haaix nyungc, mbuo zuqc zorqv mbuo gong zoux ziangx ndaangc, mbuo cingx daaih manc-manc mangc. Mv maaih ziangh hoc mv mangc mv benx nyungc, mv baac haaix nyungc jienv dorngx mbuo zuqc zoux ndaangc. Yiem haaix nyungc sic yaac haih njaaux duqv fu'jueiv nyei orqc, bangc naaic njaaux, fu'jueiv gauh bieqc hnyouv mbuo. Nyungc-nyungc dongh waac fu'jueiv faix nyei ziangh hoc, mbuo njaaux ninh, bun ninh muangx, bun ninh haiz. Mbuo yaac hnamv Tin-Hungh zoux nyungc zeiv bun ninh mbuo buatc nor, ninh mbuo ziouc haih duqv zipv mv deix ga'naaiv, lengc jeiv nyei benx sienx fim caux hnamv Tin-Hungh nyei mv diuc hnyouv naaiv. Hnangv naaic mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo mv dungx bun mbuo fu'jueiv guangc Tin-Hungh. Mbuo manc-manc gorngv taux Tin-Hungh nyei jauv, zuangx njiec ninh mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz mingh, bun ninh za'gengh haih cuotv daaih, hlo daaih, za'gengh haih nqoi biangh yaac haih ziangh biouv. Se gorngv mbuo mv hnangv nor zoux nor, mbuo sienx fim ziouc haaix jangx haih gan jienv mbuo daic. Mbuo yietv daic njiec ndau, sienx fim yaac jomc mi'aqv, nzengc mi'aqv. Mbuo yietv guangc jienv naaiv baamh gen mingh liuz, mbuo liouh haaix nyungc ga'naaiv bun fu'jueiv? Meih hnamv daaih meih liouh zinh liouh nyaanh, liouh biauv, liouh cie. Mv baac longc jienv jiex nyei se sienx fim nyei jauv. Meih liouh haaix nyungc ga'naaiv bun fu'jueiv? Mbuo dauh dauh mienh zungv oix zuqc maaih mbuo ganh nyei ga'naaiv, dongh mbuo funx gorngv jaaix nyei, liouh jienv bun fu'jueiv. Mv baac mbuo zuqc hiuv gorngv mbuo bun nyei naaic benx haaix nyungc. Hnangv naaic tov Ziouv tengx mbuo, bun mbuo haih zorqv mbuo nyei sienx fim, zorqv mbuo hnamv Tin-Hungh nyei hnyouv, aengx cunv njiec mbuo nyei fu'jueiv, bun mbuo fu'jueiv aengx haih nzipc jienv mingh wuov douh orqc. Mienh muoz-doic, hnangv naaic mbuo nyei ziangh hoc yaac nzengc aqv nor, tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun meih mbuo yietc zungv mienh muoz-doic, bun mbuo baengh orn nyei yiem. Liuz jiex hnoi mbuo aengx buangh jiex oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5 万. 瑶族在电台, Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง, Youz Siang Hauv, 27, Bienh Maac, 5 万. P.O. Box 27, Amber Muang, Chiang Mai, 50000. Fai mborqv dienx daaih, 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776.